Luhat, jõed ja metsasalud, rabajärved, õlislaas. Päike abi meilt ei küsi, värske õhk ei paigal püsi. Elu ringleb ega peatu. Keegi meist ei ole veatu, aga proovima ju peab. Tehes loodusele head. Veel on lootust. Kuni tärkab lilli sinu jala jälgedes. Milles küll on asi teha nii, et tulevik ei oleks kasin? Lubame järel tulevatele põlvedele, et muudame maailma paremaks paigaks. Vaata täpsemalt, mida Alekok keskkonna heaks teeb.